Qab nyob zoo rau lub sij hawm tshiab na, nyob zoo rau txhua leej txhua tus na. Hnub no ces peb tuaj noj tshoob na yom, tuaj noj tshoob, noj tus phauj ntawm tus ntxhais tus tshoob na yom. Ces tab tom rau mus noj na, ces ua noj tos xwb na yom. Tab tom tsis rau mov rau cov neeg noj. Tab tom rau mov noj na, sawv nplawg ntias li no thiab. Sab nram cov txiv neej no ces lawv kuj twb noj thiab na yom. Twb noj mov na, sab nram no ces cov txiv neej. Neeg kuj coob kawg thiab no ces yog rooj noj tos xwb ces neeg tseem tsis tau coob li thiab. Tseem tsis tau tuaj na, ib pliag lawm mam li tuaj thiab. Peb noj tshoob na yom. Tej no ces khwv khwv li, tsis muaj neeg khoom los noj tshoob li, tsis muaj neeg li na. No ces cov poj niam kuj los noj zaws thiab na yom. Poj niam kuj los noj zaws thiab. Tab tom noj mov na yom, no ces tseem yog rooj noj tos xwb na. Rooj noj tos xwb. Leej twg nyob rau qhov twg los nrog peb noj thiab na. Noj mov ces neeg kuj tuaj coob kawg li thiab na. Ces txog noj tos xwb ces tseem tsis tau coob li thiab. Tab sis mas tseem tsis tau coob no los yeej coob coob kawg li thiab na. Ces cov neeg kuj hais tias noj mov tsuas zaws na yom, kuj noj mov tsuas tag thiab. Ces kuj tshuav rooj qab nrig li no thiab tshuav cov noj tom qab xwb na. Maj mam moov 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 nqos. Tus noj tsuas zaws na yom, noj tsuas zaws ces tej rooj tej tog tej twb qha tag no thiab na. Tshuav cov tuaj lig thiab, cov noj lig tsuas tus tej tseem noj no xwb na. No ces ntxhais vauv tuaj txog na, tab sis mas tseem ev lauj kaub tais diav tuaj ntej xwb ces tseem muab tsheb pais tos lawm na. Tsam no ces lawv tuaj txog na, puag ta ces cov tsheb tseem ev lauj kaub tais diav xwb. Tsam no ces tuaj txog na. No na, kuj tuaj txog thiab. Hais tod. Nej mas coob tiag tiag li na, saib. Coob kawg li na. Pais saib hauv tsev thiab na. Los saib hauv tsev no na. Saib hauv tsev no. Saib hauv tsev na yom. Qhov no ces yog hauv tsev na. Kuj coob kawg li thiab na.